I do not want to ever hear anyone say that I'm afraid of the grind ever again. Good evening, good morning, however you want to address it, folks. It's me, your boy, and we're here to talk about the Gundam card game, which I'm going to have to adjust my vernacular because it is Gundam card game, not Gundam trading card game. Very important, I promise. If I sound a little quiet, it's because I intentionally have to be, because it is presently 2:40 in the morning, and I do not want to piss off my neighbors to any degree. So, with that out of the way, yes, we have a special broadcast. 2 a.m. where you are, why are you up? As I was just explaining, Bob, here in about 20 minutes, there will be a special broadcast from the Bandai Gundam card game YouTube channel, the Link Station. It'll be a possibly 10 to 20 minute video where they will be discussing certain topics regarding the new card game, which I'm going to switch over to that schedule right now. Fair warning to everybody. It is a main problem with the card game right now, in just a content creator space, is that they use a lot of white and bright colors with their association, so brace for impact. I hope you use dim mode. So yeah, they have posted this schedule over what exactly they're going to be going over tonight. New product information, so we're probably going to be looking at some new superfluary stuff, possibly some new damage counters, possibly deck boxes. That's my kind of hope. Or maybe even new sleeves, maybe playmats. The fact that it's specifically new product tells me that it may not be like card specific as what they're going to be discussing. After that, they're going to be talking the new tutorial app. This was something that they announced at the Gundam Bandai Card Game Fest a few months ago. It's basically the same thing that the One Piece card game got, where it'll be a small app with a limited number of cards or perhaps some example decks, and you play against an AI opponent to get a feel of the card game, which is very good. I'm already using like a website called Wingtable, as I've shown on the channel before. But we'll see what Bandai comes up with as far as this and what cards are actually going to be available. More on Skeleton Alpha. We're going to be going over the Gundam card game Link Station broadcast here in a couple minutes. Right now we're just going over the actual events program schedule that they have. After talking about tutorial app, we're going to be talking about the event information, which is probably stuff like the demo deck events, new like card releases and stuff like that, practice stuff that they've been doing for the past few months. So they're literally just going to be talking about that for Japan and outside of Japan. Those two segments just fat. And then another new product information release. Split into two subcategories, new card illustrations. So we're going to be getting some new cards in what's been announced so far. Potentially either the booster pack or the starter deck. More than likely the booster pack. And then after that, they're going to be talking about cards that are already going to be coming in the next booster pack, which is very interesting because they're not even halfway through revealing everything that's in the current booster pack already. So I'm not overly surprised, but they're going to be talking about what show we'll be looking forward to in the next booster pack, which I will show you that schedule here right now. So here's the current schedule of release of products that they have planned at this moment. 12 July. It's your fault, Citric, for showing up. Welcome in. We're talking about the Gundam card game. So the current schedule released right now is July is the big one, where in the first half of the month, on the 12th, they're going to be having 4 starter decks come out. Then about 12 days later, they're going to be releasing the first booster pack, the new type Rising. So that's all going to be happening in July.
In September, they're going to release a starter deck, ST05, and then ST06 comes out in October, which will then follow the next booster pack. So about 3 months later, they're going to introduce the new booster, and then 2025 to 2026 winter, so probably anywhere between December to January, February timeframe, because that's like Japan's winter definition. That's when we're going to get another starter, 2 more starter decks, and then GD3, the third series of booster packs. So, with that, we do know some things about the stuff that's coming out. They did announce at the last Gundam Card Game Fest that starter deck ST06 will, half of it really, will be Gundam G-Quex, the currently airing Gundam series that's being brought out on Amazon Prime right now. Very, very good show. Very Universal Century based. So my personal expectations for this is perhaps we're going to see some Neon support, because that's been the majority of mobile suits that we've seen come out of the show so far. Perhaps some cards with the new designs of the show's own Gundam, Gun Cannon, Gun Tank, and what have you. Really going to be funny seeing the Gelgoog card, considering the current episode statuses. So, the thing I'm mostly going to be curious about with this is that the way the starter decks have been shown, matter of fact, I'll go to the other page here. Each starter deck is 2 different shows. So, ST01 is the 1979, in which for Mercury, starter deck 2 is all Wing Gundam, but 2 different factions. Starter deck 3 is 2 different versions of Zeon, one from 0079, one from Unicorn, and then starter deck 4 is Gundam Seed. So there is a possibility it could all be Gundam G-Quex, but I severely doubt it. Especially since the series is only going to be 12 episodes. There might not be enough content to have a full deck. So I'm very interested and curious in what they will pair it with. My immediate thought is, I think they're going to pair it with G Gundam. And I mainly base that off of the, well, G-Quex's plotline right now revolves mainly around clan battles, which is basically gang war duels between mobile suit parties and affiliates within Side 6. So that kind of fits in with the theme of G Gundam's Gundam fight. Especially with the fact that one of the rules is, hey, destroy the opponent's head and win. So that's what we know about ST06. ST05, however, they also revealed will be Gundam Iron-Blooded Orphans. So ST05 will be IBO and will introduce the new purple color to the card game. You know nothing about it mechanically. I mean, they won't even show us the cost, the HP, AP, or even the level. So we'll be seeing about that. And since this is ST05, I will predict that this one will be all Iron-Blooded Orphans, because IBO is a full 50-episode series, I believe. I could be wrong. Someone correct me if so. So I think there's enough material in there for them to support it completely. Probably won't be crossed over with any other show. Clearly looking forward to what it'll do, because mechanically, White seems to be a lot of blocker heavy and resource management. Green, very spawn token heavy, AP attack increase heavy. Red is a lot of damage heavy, whether it's from effects or even battle damage. And blue is very much good field control. I expect purple might play with either the trash or destroying your own resources in order to commence other effects. That's my prediction, especially with the nature of IBO. So that's everything we know so far that's coming in the future, like the far future. But the immediate future, here's the current deck lists of the starter decks that are going to be coming out in July. Bandai has been announcing 1 card a day at about 3 a.m. PDT. Or excuse me, ES. Excuse me, 1 a.m. PDT. There we go. That's the word.
Sometimes they'll reveal 3 cards if they're doing like the main card of a starter deck, but they haven't done that for a little while. So ST01, the one combining 0079 and Witch from Mercury, is almost complete. There is literally only 2 cards left. There's only 1 card left, and that is the Zowart over here at the right side here, if you can see my mouse. It was revealed during the video that they played broadcasting the tutorial app, so we do know that this card will be included. And we know its current effect is it's a blocker, and that it specifically can't attack players, which is very interesting. But it is a very low cost unit with 3 attack and 2 HP. So this is very much a card that is there to die and stall for time, which seems to be the theme of white right now. It's very blocker heavy, especially when we go look at Seed here in a moment. The blue cards are so far focused on a little bit on repair and stunning, especially with High being a healer card, thoroughly damaged, allowing you to ping 1 point off of someone that's already suspended. And then something like Unforeseen Incident, which decreases someone's attack power. The very strength of this deck, however, I think is going to be in white base. It's currently the strongest base card in the game, with its ability to spawn tokens depending on how many units you don't have in the field. So you can get an E Gundam, gun cannon, or gun tank per turn as long as it's not destroyed, and keep some support on your field. As far as the ace cards themselves, Gundam is very much able to keep itself alive, being able to heal 2 per turn. So your opponent is going to be forced to swing at it with a giant stick, especially if you give it something like Uletta, where that extra 2 HP makes it a 4/6er, and that's hard to get over. And then there's the Gundam Aerial Permanent Score 6 itself, which will decrease attack AP of opponents' mobile suits, which combined with like Kira, that's minus, I believe, 7, which is insane. So we're just waiting on one last card for this deck to be fully revealed. The only thing they're not really telling us is how many copies of each deck is going to be in there, whether it's like 2 of Gundam, 2 of Aerial Permanent Score 6, 4 of Jim, 4 gun tanks, what have you. So we're pretty much free guessing off. Starter deck ST02 Wings of Advance. This is the Gundam Wing deck. We know the least about this deck because they have shown pretty much no Oz cards. We so far only know the Gundam team cards. The Wing Gundam is currently the strongest mobile suit in the game available. With a Hero Yui, that thing becomes a 7/7 and is devastating, especially with its Breach 5 being allowed to destroy mobile suits and immediately pierce into the enemy's shield. Especially with the Wing Gundam burn mode, being able to give yourself extra resources. The only cards that we definitely know are going to be in it is the Tall Geese itself, which you see in the art of the official advertisement and whatnot. So number 6 will definitely be Tall Geese. I took guesses at what the other remaining cards might be. Leo, obviously, for your rank and file. Ares, this is another rank and file common mobile suit. The only trick about this series is that they're only going like the first half, so we're not going to be seeing like Wings Zero or like the Tauruses that come out the mobile doll arc and whatnot. Dex is obviously going to be a pilot, and we're definitely going to be getting an Oz base because it's 1 base per team. So I'm very curious why they've been waiting so long on this. I'm assuming it's because it's the Gundam Wing anniversary this year, so they're probably saving it up for like big events or whatnot, what have you. Zeon's Rush is the Zeon base deck. We're 2 cards short of this one. One's obviously going to be Char Zaku 2. The other is 1 more sleeves unit. I'm willing to bet it's probably the Bawu, because that's about the only other unit that the sleeves were known for in their show as far as mass-produced stuff. So far, everything else has been revealed. I've been having the most success with this deck in the Wing Table Simulator. It's just so fun, especially once you get Sinanju out and you can pop a shield and then deal 2 damage to an enemy mobile. Combine that with Close Combat, and which does 2 more damage, or even something like Indignation, which can increase your attack while your opponent's attacking you mid-swing. Devastating.
And then the last starter deck is Seed Strike, almost complete as well. We're just missing 2 more Zaft cards, one of them being the Aegis Gundam itself, and 1 more Earth Alliance card. I'm willing to bet it's the Sky Grasper, since again, this is early season stuff. The Jin's obviously going to be it for Zaft. And again, we technically already know what the base is for the Zaft side. They just haven't officially revealed it yet. This is something also that was revealed in the tutorial app. It's too dark and too zoomed out for us to see its effect. We do know that it's pretty cheap, especially with the Archangel with it right there. So, yeah, that's about it as far as the starter decks. They're almost all done. So, which explains why Bandai has also been revealing cards in the booster pack. So we do know that there's going to be 130 cards total, of which 42 have been revealed. So we're almost about halfway through, especially depending on if they're ever going to up it from revealing 1 card a day to 4 cards a day, especially since they're now going to be starting revealing the next series in the booster pack after that. So I do hope they kind of up the scale of it, because other games like Digimon and One Piece are, especially Digimon right now, is already revealing about 2 cards to 4 cards a day, especially on the weekends. Like, the weekends are like their mega update. So far, Red is being the most lacking right now. So far, they've only revealed 1 extra card for it, the Zaku 1 Sniper Type, which gives you the ability to, 1, give a support point to an attacking mobile suit, but also, basically, it's the Magic the Gathering Scry. You can take a look at the top card of your deck, and if it's a Xeon mobile suit, you can add it to your hand. Otherwise, it goes to the bottom of your deck. Only other card strategies that really seem to be emerging here is that on the Earth Federation side, I'm seeing a lot of potential here, especially with the Delta Plus that got revealed. Combine this with either Armoro or his Link pilot, Reed, then this thing is a 7/6 beater, and it can repair itself, which, goddamn, that thing's basically the Gundam on steroids. It can swing out harder too. Let's see here. As far as anything else, I was surprised to see the Adzam be revealed. So we know that mobile armors will be regular cards. So there very much is a possibility that we're gonna get the Big Zam in New Type Rising. Fingers crossed. I really hope we get the Big Zam. Only other things, we did get some Witch from Mercury cards, which revealed the Gundam Ifrith, which is a blocker as well. Again, white, very blocker heavy. And then the Gundam Aerial Flight Unit version, which on swing will decrease opponent AP per turn. So again, a lot of robbing opponent attacking capabilities and stalling for time with blockers. Other than that, they haven't really revealed that many new pilots or command cards for the booster packs. They did reveal the new base Gamao for the Zaft series. Again, second to cheapest one, because Side 7 here is a level 1 plus 1, cost 1, sorry. And then the Gamao's a level 2 cost 1, so. Right now in the state of the game, blue and white have the severe distinct advantage over everybody because of cards like Overflowing Affection and Show Resolve, which are both draw 2 cards. White and blue have draw power. That's the biggest advantages they have. I really hope they reveal green and red having some draw power as well, because so far red's only draw power is the only card that's revealed. And it's a gamble because it's based on whether or not it's even a mobile suit. So if it's not a mobile suit, you don't get to do anything with it. If purple is debuff for effect negation, I foresee... Actually, effect negation might be a thing. Simply because effect negation kind of fits in with IBO's... I don't know the exact in-universe reason. I haven't seen the show, but... There are no beam weapons. Everything is physical weapons, machine guns, cannons, melee weapons especially. All very much melee weapons. Excuse me. I brushed my teeth so I can't drink water. I'm in hell. So yeah. That's the current state of the game and the revealed cards as of now. I'm really curious what they're going to reveal tonight.
I genuinely have no idea what they could do. Again, my only real thing I think of that they could be revealing tonight is maybe Gundam Wing stuff, because as I said, it's the 30th anniversary of Gundam Wing. It's also still technically 30th anniversary of G Gundam, because Japan does a thing where they stick to like the anniversary of something for like 5 years after they hit the 10-year mark. So like Kamen Rider stuff is still doing things for like the 50th anniversary, despite the fact that the 50th anniversary has already passed well and good. With that out of the way, we are now 1 minute away out, so if you'll give me 1 second to switch tabs. Go. Let me go over and mute my music. I finished yapping right on time. And don't worry about ad breaks. I will be turning those off and snoozing them. So next ad isn't for another 10 minutes. So we'll see if even the broadcast is still going by that. And let me know how the audio is, if they're too quiet or if I'm too quiet or what have you. I have not slept at all. I napped. Wonder if we'll get High New or Unicorn goes in. Well, we already have the Unicorn Gundam's Unicorn mode, so Destroy mode's absolutely coming. Whether it's effect negation, I don't foresee it, because Blue is kind of centered around stunning. So in Digimon terms, it's suspending, or in Magic terms, it's tapping. So I could see that with the Destroy mode's effect being like, everybody gets stunned now. Boom. So far, the only exact series have been announced that have been Gundam 0079, Witch from Mercury, Wing Gundam, Gundam Seed, and Gundam Iron-Blooded Orphan. Oh, and Gundam Unicorn. We might see the High New specifically if they do like a mobile suit variant, because that's what it's technically non-canon, because it's from a different version of Char's counterattack, the original one that Tomino wanted to do. We're live. Excuse me. Oh, they just posted on the Japanese Twitter. Today's link station was scheduled to start at 7 p.m., but due to time needed to adjust the equipment, the broadcast will start approximately 5 minutes later than the scheduled start time. Okay, so 5-minute delay, folks. But yeah, I'm going all in on supporting this game as much as I can. I mean, hell, Blue Sky, I've already started making myself the unofficial, what's the word I'm looking for? Not advocate, representative, I guess is the word. I've made myself the unofficial representative for this game on Blue Sky, since there isn't a, Hype Man, that also works. There isn't an official Bandai account anywhere on there, especially for this. And there was a account that started as like ambassador, that's the word. Thank you, Squinto. There was someone who started a Gundam unofficial account for this, but they stopped updating it like back in February. So me reaching into the Gundamized Thanos glove Infinity Gauntlet, I'll do it myself. So I've been posting new card reveals on that. Also subscribe to my YouTube channel, where I'm currently posting
card updates and reveals there as well as posts. And I've been re-uploading, unprivating rather is the word, some old VODs with new thumbnails. So check out some of the playlists on that. But yeah, this will probably go up as a whole thing on the YouTube, maybe cut down and edited. And I'm also currently looking into doing shorts and stuff like that. I'm really trying to go all in on the content creator experience this year. I just gotta learn how to edit better. My standards are too high. Oh, music's toning down. Looks like they're starting. ガンダムカードゲーム情報番組リンクステーション Ah. 始まりました Uh-oh. I hit the wrong button. さあこの番組は今年の7月から世界同時展開するガンダムカードゲームの新情報をお届けする生配信となっております。今回の進行を務めますうないりさと申します。よろしくお願いします。 How did I? そして配信を盛り Oh, I 上 see げてい what ただくメン happened. バーをご紹介します。このお二人です。はい、ガンダムカードゲームでおなじみ大空モードの長山と森です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。 How did I do that? Give me 1 second, folks. I have accidentally made this way too big. いいんですかおなじみって言って。ちょっと自信なさそうでしたっけ？いやもう東京 Of course, I run into tech issues as soon as I started this. Ugh. そこでねサインも求められることもありまして、なんと What the hell happened? 2人の方からはい。すごい。はい、少なかったです。ありがたいです。ありがたいです。本当にこれが増えていくと。 What the hell is going on? よろしくお願いします。続いてバンダイよりこの方です。はい、ガンダムカードゲーム開発プロデューサーの梨本です。 What's going on? Hang on. よろしくお願いします。お願いします。 I am so sorry, y'all. My 今回のリンクステ screen ー is ションは freaking out. 秋葉原の特設ステージから公開生配信でお送りしましたが、さまざまな新情報も発表されましたよいやね。楽しかったですよね。なんか印象に残ってい I る。 mean, it looks fine on the Twitch side. I just don't. あれがワクワクして、やっぱ僕らもうまだその3色でしかまだデッキにちゃんと組み込められてない。はい。デモデッキで赤触らせてもらいましたけど、そこがちょっと楽しみかな。鉄血のオルフェンズの鉄血の水。参戦がね。ちょっと熱いぞ。 Doesn't look like they have any subtitles on their own videos, so. はい。そして今回も新たな情報 Ah, が this 発 is 表されるということで梨本さんよろしくお願いしまはい、す。今日もねたくさん情報持ってきましたので、ぜひ楽しみにしていてください。よろしくお願いしよろしくおます。願いします。では早速本日のトピックをご覧いただきます。こちらです。 I は zoom い、この out. ような内容を Oh, here we go. 本日は発表していきます。 Hang on, I'm almost では done. 早速いきましょうか。まずは一番上ですね。最新 There we go. 商 I 品 don't know 情 how 報 that です happened. Sorry about that. 7月12日に世界同時発売となるスタートデッキ There we go. となっています。 Sorry about that. 公式 I must have X clicked にて something. 続々と収録カードが公開されていますが、森さんそして永山さんすでにチェックはされてますか？もちろん。 X でどんどん上がってくるから Well, no subtitles, so I'm gonna have to go off of context clues here. 森ちゃんからこのカード出たらやばいぞっていうのが見たことないやつがでこれはどういう意味なんだやっぱ新しい Yeah, it's the only one they have available, so we'll see what happens. 推理しながらちょっと楽しませてもらってます。はいすでに推しカードとかって Bad bot. それは新カードですか？いやもうすべてですべてすべてか。推し色でもいいですけど。 There'll probably be a actual closed caption version released at a later date, so we'll stick with this for now. I'll also be looking at the Gundam Twitter to see if they post anything. たまんないなと思います。かっこいいですしね。森ちゃんある？溢れる試合白のカードではい2ドローして1捨てるみたいなのをデッキに4枚入れてその出した時にうわ捨てたくないなっていうのはあるんですけど、その捨ててまた入れ替えるのがすごい戦いの中で重要になってくるんで普通になんか2分あの時間あったりして遅延行為だと思ってます。悩んじゃうん大ですよ。会新しいですよね。ゲームにおいてね手札を変えるって大事ですよね。めちゃめちゃ強いですからね。 Fortunately, my Japanese is not that great, but going by the banter, it just seems that they're talking generically about the game at the moment and nothing specific. 森ちゃんが使うと強力なカードになる。強い。気をつけていきたいです。さあ本日
日は新カードも公開させていただくんですが、まずは X でですね、すでに公開が始まっている赤のカードが持つ新しい効果を注目カードとともにおさらいしていきたいと思います。こちらです。Oh, here we go. レウルーラです。Oh, the Reilula. So this is something they've already revealed. Okay, well, technically they haven't officially revealed it because it came in the demo decks that were handed out to events the last few months. So, like, we knew the card existed, but it hasn't been officially revealed. Yeah, this card's been pretty fun to use. Choose one enemy unit with 5 or less AP, deal 1 damage to it. Very handy for picking off, like, the demi-trainers or, like, low HP Mook units, just to get them off the field. Another card that was also in the demo decks, Angelo's Girazirlu. Our first card that came out, or our second card, rather, that came out with the support keyword. You rest it, and you give another friendly unit the specified amount of AP. In this case, 2 AP from support 2. So, Angelo's very much there to support full frontal, as he do. It's also handy to help things like Girazulu here become a 5/2, so that it could swing at bases without risking your main unit. よって異なりまして、今回のギラズールの場合は援護2となっておりますので AP プラス2することができますということなんですが、これ実はですね、ガンダムカードゲーム配備したターンにアタックできないというルールあるんですけど、援護はですねアタックではない、起動の能力となっておりますので、配備したターン Also, while we're still waiting for this, I would like to point out that the bot that Sari banned for trying to post a link is called Untested Hysterectomy. I think they're starting to run out of creative names for the bots these days. God damn. 出したターンに攻撃できないというのがこのガンダムのカードゲームのもう本当にルールそのもの。 Like, at least some of the names used to be funny. ユニットさえいればもうアグロっぽい動き、結構最初の方から強い動きができるっていうので、すごいすぐ起動できる。強いですね。便利ですね。よくベース相手のベース HP5 で足りない、うわーあと2足りないな、1足りないなっていう時あると思うんですけど、そういう時にも援護を使うと相手のベースをね倒すことができる。あとまあコマンドじゃなくてユニットとしてその場に残るのがめっちゃいいですね。で相手が処理させないといけないというのが結構そこを示唆させるのが強いですね。はい。さあ続いて2枚目はこちらです。 All right, also revealing one of the new red cards, Magic Bull of Dusk, also called Miguel Iman. He was a minor character from, oh, shit. Sorry about that. Sorry, non-subs. Give me 1 second. Let me turn that off. I can't stop the ad. Sorry, folks. ガンダムカードゲームの特徴としてユニット同士がバトルすると、お互いの AP 分のダメージを同時に与え合うっていうのがルールとしてあるので、基本的にはユニットが相手のユニットにアタックすると、自分もダメージ受けちゃいますと。なんでプレイしててもよく相打ちになったりとかっていうこともあるかなというふうに思うんです。 But yeah, as I was trying to say, I'll just continue talking over the thing. Miguel has the first strike keyword, which basically means that when you use it, the unit that attacks gets to do damage to the opponent's unit first before it can do damage back. So, as they're saying in the example here, Gaza D here only has 1 HP, so it can attack and destroy the rested demi-trainer without it dealing damage back. So you could still keep that alive. Very handy for aggro decks, especially for... でもだから今までは相手のダメージも受けるからこれで攻撃してもなって思ったんですけど、この先制攻撃を使えば相手の受けないんで自分は守れるけど相手は一方的に倒せる。 I'll go ahead and keep chat who aren't subbed updated on what's happening while the ad is going. Only 1 minute left. なるほど。あくまでもこっちがアタックする時だけですね。このコマンドのそのレベル2以下ってとこは結構ミソだなと思ってて、AP が高ければ高くても別に問題ないってことですもんね。そうですそうです。だから AP 高いやつに持たせた方がめっちゃ強い。AP 高くて HP1 しかないよっていうユニットだとしても AP が高ければ使えてしまうってことですね。 But it is specifically only for friendly units that are level 2 or lower. So
Miguel is about giving your Book units the ability to attack and survive first. さあそして皆 So さん I'm very curious if we're ever gonna get like first strike support for bigger bats. のレジェンドレアの性能を初解禁いたします。何が来るか楽しみですね。いやそうですね、まあ公開されたらエールストライクガンダムなので、まあ、シードから、シードストライクですからね、うん、商品名も。はい来るんじゃないかなとは思うんですけど、ではどんなカードなんでしょうか。早速公開いたします。こちらです。 Oh! New card! Oh! Using my snipping tool, I'm gonna say this. We have the Aegis Gundam! はい、イージスガンダムはですね、レベル4、3コスト、AP が4。 Welcome back, everybody, from the ad. They just revealed the first official new card, the Aegis Gundam. Attack. If this unit has 5 or more AP, choose one enemy unit that is level 5 or higher and deal 3 damage to it. So once again, another red card about popping that extra few points of damage. It very much is going to need a pilot, so Atherin or Kira as the deck is going to have for the starter deck. And it's on every attack, so this thing swings, it's going to destroy something, and it's also going to deal a high amount of damage to something. Hell, that's more damage than the Sinanju can do when it hits a base. That is... Whew. でこのアスランもですね ST04 に収録されております。じゃあ改めてアスランザラ That is definitely what's going to help the Aegis Gundam, the C deck, help out. Yeah, 8 damage, potentially. ありますんで、 And it's Pilot, Atherin Zala, Burst, add to your hand. Oh, they're not explaining the link effect yet. I don't remember what it said specifically. Give me 1 second. I don't think I have my slide up. するとこのリンク時効果が出るんで、アクティブのレベル5以下の相手ユニットをアタック先に選べる。じゃあレベル5以下の相手ユニットにアタックします。そうするとさっきの What was your effect, you bastard? ST04. Atherin. Where was it? Damn it. There's Atherin. When paired, if this is a link unit, during this turn, it may choose an active enemy unit that is level 5 or lower as an attack target. There we go. So, Atherin being equipped to this makes it a... Where was the attack? Atherin makes this a 5/5, so even number across the board, and it can attack a unit that is not rested. So, like Magic the Gathering, you can't attack a unit that's still, like, standing. You can only attack one that's suspended, turned to its side, or what have you. Oh, those are the boxes for the starter decks. $11.99 per box. That's the regular card version. They will also be selling versions with the Gundam Assemble model kits. Ooh. Which are, I think, $30. 入ってますよね。ちょっと重いんですよ。重量感。はい。これ今回ご用意したのが英語版のイングリッシュバージョンでね、ここに書いてあるんですけど、英語版のパッケージになってますので、どうですか？二人持ってみたいですか？お願いします。すいません。いいんですか？持たじゃあ先ほせてもらって。どご紹介した ST04、これエールストライクとイージスがパッケージ。買います。あ、本当だ、この重量感、ワクワクするぜ。入ってる感じしますよね。いいっすね、この重量感で。うわー、はい、ありがとうございます。さらにですね。Hey, I don't blame him. I'd steal it too. 本当に持ってけそうでした。はい、すみません、大丈夫です。ごめんなさい、芸人殺ししちゃいました。そんな言葉ないですよ。怖い言葉だ。Posting the new Aegis Gundam on my socials. ガンプラの新ブランドとなるガンダムアッセンブルがそれぞれのスタートデッキとセットになったガンダムアッセンブルセットのパッケージデザインも Yep, they're talking about the Gundam Assemble sets now. こちらです。 Yep, there they are. いいんですよね。カードゲーム So, for those of you who didn't hear, they're releasing a Gundam tabletops game similar to Warhammer, but it's more skirmish based, all scale and whatnot. So, there will be versions of the starter decks that you can buy that will come with starter sets of the assemble models. 3 per deck. あ、こちらですね。 There they are. So, ST01 will come with the Gun Cannon, Gun Tank Gundam. Wing Gundam will come with a Space Leo, Leo Tallgeese. Beyond Rush will come with 2 Zakus and Char Zaku 2.
And then the Seeds deck will come with the Sword Strike, Launcher Strike, and the Sky Grasper. デッキそうです先ほどのデッキのカードの中身と Ooh, that's a chunky box too. あらこの中に入ってます。じゃあこれじゃんはこれはすごい塗装されてない状態 I personally won't be getting the Gundam Assemble versions simply because these aren't pre-painted models. These are like Warhammer models. You're going to have to paint them yourself. So I do not trust my ability to do so. 前にあるんですけれどもこちらですね I can't get to that kind of studio quality, man. い。いやでもこれもちろんねうまいんですけど、結構 How big they are? かっこよくずれますんで。 If we use the people here as for scaled Squinto, then they're about, I want to say, about the size of the pictures on the Gundam trading cards. So not 皆さん多分 huge. いやそうなんですマジでそうっすよ、本当に簡単に Amiibo sized? Oh god, no, not that big. いただければと思います。どうせならこちら欲しくなっちゃいますよそうですねねまあどっちをねねご購入いただくか皆さんね。いやもうこっちだろういやいやこれでしょうでもカードもいいですからね。確かにあーまあはいそうかでご覧のガンダムアッセンブルセットはですねスタートデッキと同じく7月12日に発売予定で税込み3300円と良心的な価格ですね興味のある方はぜひお手に取って遊んでみてくださいそして本日はスタートデッキの紹介だけではございませんだって Oh, new type rising. So we're talking about the booster pack 7 now. 月26日にガンダムカードゲーム初のブースターパックとして世界同時発売となる GD01 ニュータイプライジングからも新情報がございますやったーこちらからもカードを一挙に There 紹 we 介 go. しますまずはこちらの4枚ですご覧ください Oh, 4 new cards! うわーいっぱい出たいっぱい出 Oh, saving all these. ね1枚ずつ解説していただきますまず1 Dave 枚目がこちらですユニコーンガンダム2号機バンシーユニコーンモードということで The Banshee Unicorn. あーユニコーンが Sorry if the screen like gets gray. I gotta save each of these. はいいうことで When paired, choose one enemy unit with 3 HP or less and rest it. にレベル3以下の相手ユニット1つ選んでそれをレストにするということやっぱ青はね相手よ So り once again, blue playing with the suspending and field control. モードがいるということはデストロイモードっていうことですよねはい It looks like it has a pilot that it can link to. からなくてたまる I cannot read Japanese, unfortunately. 楽しみにしていただ But if I had to guess, it's either gonna be 1枚目はこちらです Burita Cruz or Reed. 効果の説明をお願いし The ます DOP. って変わってこちらはドップでございます This is the Xeon airplane. Look top card of your deck, return at the top or bottom of your deck. So similar effect to the Zaku 1, but specifically any card. You can choose to put it top or bottom. でも正直僕これめっちゃ注目してましてそうですよねはいこのそもそもデッキサーチのカードってガンダムカードゲームにはあんまなかったんですよねでこれしかもこの1 Very cheap, level 1, so you can just pop this down, take a peek at what you got, and then decide if you want. 上か下に戻すということで、まあ、単純にいらないカードを後ろに回すことができるんでもう戦況だいぶコントロールしやすくなるんで俺これは4枚入れていいんじゃないかって思っちゃうぐらい強いないとや本当に思いましたこれが手札にあるだけで最初のこの引き直しの判断が、ね、ですよね変わったりすると思いますしかも、まあ、AP1HP1 って、まあ、ユニットとしては、ね、最低限のはいはいパワーも持ってますんで、でそこね優秀かなこれめちゃくちゃ強いですよねはいこれねいい Hope the minis are scaled to each other, things like Psycho or Hella Big. 3枚目はこちら I です think they will be. コマンドカード Oh, here we go. Stealth Stratagem, which will also be Nicola Malfi, so we know that he'll be a character in this set. Main or action, choose one enemy unit with 2 or less AP, deal 2 damage to it. So another similar card to Close Combat, but only dealing 1 damage and only to a specific type of unit. いうところでまあちっちゃいユニットに対しては This also makes sense for Nicola Malfi because he used the Blitz Gundam, which literally turned invisible. ユニットをねこうまあ役と言いますかダメージ与えて破壊すること Only plus 1 HP though. ニコルとしてセット Much for attack. ますんでまあこれどちらでも使いやすい一枚なんじゃないかなと思いアクショますンとして優秀ですよはいねそして最後に4枚目がこちらになりますコマンドカード And lastly, Covert Operative. I forget the character's name from Witch from Mercury. But, and save this real quick. このねカメラアングルいいですよねいいっすよねこれちょっと下からね暗躍感を感じますねわかるはいな分かってるなこれは
Choose one enemy unit with 2 or less HP, return it to its owner's hand. If you have a Link unit in play, choose one enemy unit with 4 or less HP instead. So, depending on how your field is looking, you either bounce a Mook or you can pounce a bit of a heavy swinger. Very handy. 選べるというところで、リンクユニットいなかったら HP 低い2以下しか戻せないんですが、リンクユニットがいれば HP4 まで戻すことができるようになるという効果になっていて、結構この水星の魔女のデッキが比較的リンクしやすいといいますか、リンク条件学園のカードユニットカードもいくつかあるので、かなりこのリンクユニットがいるならっていう条件も、難しそうに見えるんですが、結構ね思ってるより使うことができるというところでございます。一気に4枚ご紹介してきましたが、さらにこれだけではありません。本日レジェンドレアのカードも発売。 Oh, Shadik. That was his name. Shadik Zanelli. ニュータイプライジングに収録されるレジェンドレアは今日が初公開です。ご覧いただきましょう。こちらです。 Oh, shit! Ooh, ooh! I'm trying very hard not to get too loud because I have neighbors, but the Gundam Death Scythe! Yo! やっとね来ましたから。説明をお願いします。 Okay. When paired with an Operation Meteor pilot, place 1 rested resource. So you get a free resource. Then this unit gains first strike during this turn. When it is attacking, it deals damage before the enemy unit. Holy crap! This is our first legendary rare reveal. That is a big stick. God damn. 出る効果になっているんですが、なんと自分はリソース一つをレストで置くと、EX リソースじゃないです。リソースを置いちゃうんですね。リソースを置いちゃいます。おお、本当だ。That is huge. じゃないです。 Way to go. レストで置くんで、その他には使うことできないんですが、リソースをすぐ、加速することができますし、さらにそれだけじゃないです。その後、なんとこのターン中、このユニットは先制攻撃を得ると。出た。さっき出た強力な効果を持った。そうですね、さっきね、AP 高い Hell, with Duo as a pilot, this thing could kill the Wing Gundam for free. レベル2以下しか指定できなかったのに、もうレベル6で持ってるやつが出てきたわけですね。セット時なんで1回しかね、なるほどなるほど。出ないんですけど、もう AP5 の先制攻撃とえぐいっすね。すごい。デスサイズでザクッと。いやー、かっけー。 Oh, I am so excited. ということで、ガンダムデスサイズが出てきたという。 You can attack on the turn it's played. So Squinto, the way that attacking on turns works is that you can only attack the same turn that a mobile suit is summoned if it gets a Link pilot. So some mobile suits have a Link pilot designated. Like for Gundam Death Scythe here, his Link pilot would be Duo Maxwell. So you attach Duo to the Death Scythe the same turn it's played, it can attack. Otherwise, it can't. It'll have summoning sick. You can attach a pilot, but if it's not a Link pilot, then it doesn't work. But yeah, Death Scythe has the Duo Maxwell here. His AP can't be reduced by enemy effects. Hard counter to Witch from Mercury. Right here. Because that's all about reducing AP. めちゃくちゃ強い。しかも森ちゃんちょっとデュオと関係性あります。一応その私の親戚のおじさんがそのアニメのデュ So オ with the Gundam Death Scythe, that becomes a 6/6, I believe. 楽しみにしてたらこんだけこのお仕事させてもらって、今 6/6 with first strike. Holy crap. なんで言ってないのこれと思って。これ僕らも本当についこの前知ったっていう。アニメ見てあれこれと思っておじさんの声だと思ってカードまだ出てないなと思ってウィング見ておじさんの声って思ったの。はい。おじさんがでもね、かっこよくて人気のキャラですけども、おじさんの声がはい親戚の声しちゃった。確かに。血のつながってるおじさんのでカードになったんで、ぜひこれおじさんに紹介して一緒に確かに。見せてあげてほしいし。 Having to control my breath there. おじさん4枚入れなよ。 Again, trying very hard to not upset my neighbors. It is 3:30 in the morning. ここまで新カード何枚もご覧いただきましたが、大空モード Y'all got more still? Come on, I'll take it. やっぱワクワクする新しい言葉でいっぱい出てきましたけど、中でも先制攻撃、これが多分ちょっと群抜いて強力そうなカードな気がするんで、これがどれだけ新しいブースターとかに入ってくるかによって結構バランス変わってくるんじゃないかなと思いますね。先制攻撃強すぎる。確かに
援護も新しく増えたりだから、しかも一旦待たなくていいっていうのが大きいから、置いて他にユニットいたらもう使った方がいいっていうのが新しいなと思いました。ユニットたくさん出すデッキだったら結構強そうだよね。そうですね。さあ今後もブースターパック第1弾、GD01 ニュータイプライジングの新カードは順次 X などでカードを公開していきますので、皆さんお楽しみに。さあ続いてのトピックがこちらになります。 Okay, the tutorial app. ティーチングアプリ最新情報。 So this one's gonna be a little hard to follow until we get pictured, but let's see what this is about. 公開生配信しましたリンクステーションでもお伝えしましたが、改めてティーチングアプリのリリースについて森さんいかがですか？いやでも本当に電車の中とかでもできるってことですね、アプリになってたら。やっぱカードを持ち歩いてきっと電車で見てたらびっくりされちゃうと思うんで広げられたら迷惑行為だもんね。あとたまにルールがあれこれってどっちなんだっけって思った時に多分 Oh, アプリとかで apparently the Unicorn Banshee, the link unit that it had was any new type pilot. That's actually very good and makes sense, こちら especially since the Banshee had multiple シリー pilots. ズの決定です。 Oh, are you kidding me? 5月ですよね。 The new tutorial app comes out later this month. 発表からあっという間すごい。 Saving this. 早いことってあるんでしたっけ？近すぎてびっくりしました。はい。早すぎますね。発表からリリースまでが早いですけれども、梨本さんやはり皆さんに早く触っていただきたいという思いですか？はい、そうですね。やっぱりデモデッキ体験会とかもね、もちろんやらせていただいていて、実際の So I'm hoping that means that we'll get the rest of the starter deck reveals before the end of the month. まだね、デモデッキ体験会行くのちょっとね、怖いよなんていう方もいらっしゃると思うので、そういう方がね、気軽にお家とか外でも、このガンダムカード And there will be a web browser version, so y'all can use that. かなり早いんですが、ティーチングアプリも早速ご用意させていただ But き if you ます。 can't get it on your mobile phone, you can at least play it on your computer. ブラウザ版の2種類が登場します。全世界7言語で同時リリースということなんですが、実装される言語は以下の通りとなっています。 Yep, it'll be in Japanese, English, simple and traditional Chinese, French, Spanish, and Italian. と簡体字版と英語版という形なんですが、やっぱりこうね、カードはプレイできてもなかなかルールを自分が普段こう使っていない言葉でね勉強するの難しいかなと思うので、ティーチングアプリは実際にカードになっている言語以外の言語をご用意させていただいて、たくさんね皆さんに触っていただきたいなというふうに思ってます。はい。ではティーチングアプリについて映像とともに簡単に梨本さんから説明していただきます。お願いします。おはい、改めてに Demoing the app. 今回のティーチングアプリではこちらご覧いただいている、チュートリアル Teaching about turn structure, チュー attacks, トリアルモードではですね、ガンダムカードゲームの基本的なルールを一から how decks work. という形で、こういう形で説明がたくさん出てきますし、いろんなこう操作を、ね、自動でやってくれるので、本当にこれ読みながらポチポチすると、なんとガンダムカードゲームのルールで覚えられる。 Let's see here. さあ、そしてこちらがフリー Oh, what is that card? What is that next to the gun cannon? Oh, it's the Siege Ploy. That's the Wing Gundam Oz card right now. フリーバトルを楽しむこともできるという形になってまして、この And there's the new Zaft base up there. で、ルール勉強しながら、遊ぶことができるというような形になっております。 So this deck isn't even show specific because it's using cards from both 0079, Wing Gundam, and Seed. そうですよね。はい。 Very curious what the structure of this. 破壊された後ね。 Oh, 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 oh. さあ、そしてですね、このフリーバトルではですね、簡単なデッキ構築ができるようになっておりまして、この青、白、緑、赤の、No, I'm gonna snipping tool this. ご用意させていただいているので、この So you construct a deck by choosing a color. Okay. ようになっておりますので、今日は青白のデッキ試してみたいなとか、あとは Save this image right here. So it looks like you get a set number of cards based off of whatever color you picked, which makes sense because that's basically what the wing table is. So you're not forced to only play like the starter decks. You can build whatever you want. That's very handy. 本当初心者の方が分かりやすくできるんで、僕らさっきも言いましたけど、いろいろ地方回ってね、講師としてルールを教えに行きましたけど、仕事奪われたというか。確かにこのアプリがあれば、このアプリあればもうできてティーチングアプリ出るまでの間に僕らそれまでの関係があるんで寂しいぞおい。マジっすか。すごい。さあそんなティーチングアプリなんですけれども、本日なんと実際にプレイしてもいいということで、森さんにプレイしていただきます。いいんでしょうか。はい。
Oh, ぜひ体験 looks して like they have a みられる surprise. もらえますやった手元にスマートフォンがございますので、はい立ち上げてください。お Oh, they're letting her try it. かっこいいですね。そうですね、モードが3つありまして、チュートリアルモードが2つに分かれていて、 So they have two tutorial specific modes, so probably teaching game mechanics, and free battle where you could probably battle against an AI opponent. で一番右にあるのが先ほどご説明したフリーバトルモードという形になっておりますので、じゃあ今日はフリーバトルモードやってみましょうか。フリーバトルモードすごい。おお はい、 Oh, you can be, you could choose the difficulty on it. Okay, that's actually going to be very handy. 弱デッキっていう弱デッキね、押してみましょう。おはい、おすごいそうすると、これが、今白と緑が選択されてるんですが、白のデッキ、そして緑のデッキの紙が入っています。で、上にある2色の組み合わせを選ぼうってところを押したいと思います。おおはい、そうすると色が I saw the Zowart up there. いいです、好きな色をじゃあ選んうで。わ何すんの？青緑で青緑青緑で Oh, you can pick what type of opponent you face. Or no, this is where you're choosing your colors. Okay, never mind. Ugh. なるほ I can't read. はいはい、そしてですね、もちろん相手も選ぶことがこれ相手もできんだ。そうなんですよ。エネミーデッキ Okay, but you can choose the enemy deck too. それと同じように選ぶ。 What do we got? What do we got? Something new, something new, something new, something new. I see the Nazca class up there for the Zaft base, but and we can't see what it does yet. ノーマル、そしてエキスパートという2種類があるんですが、今回ノーマルでいきましょうか。じゃあ早速下のバトルスタートおすごい願いします。バトルスタートもちろん我々エキスパートでも余裕で勝てるんですよね。さあ、こんな感じで先行後攻も選んでいいんですねはい。わー This is going longer than I thought it would. おおかっこいい。うわ One second. こいい落とし。ーね So it takes the mulligan rule into account. You can once per game. Excuse me. At the you can only mulligan your hand once. If you don't like what you have, you can put it back in the deck, draw 5 more, shuffle, and then put up your shield and whatnot. 新しいやつですね。そうですね。今回じゃあ変更しましょうか。はい、ちょっとレベル3変更。あ、やばい。あれ？変更せずいっちゃいました。おっと？すいません。おっと森変さん。更せずいっちゃいました。 All right. うわ、どうしよう。最初全く見応えがない。 Oh, they're gonna have to. She doesn't have enough energy to play anything. ドロフェイズ。 It doesn't look like the enemy AI does either. Whew. 二人も揃っちゃった。何してんのこれ？もうネクストの相手のターンに渡すしかないの。できることがない。どういう意味これ？まあでも本当にこういうこともありますもんね。何の時間これ？本当のカードもこういうことあります。まあでもこんな時です。はい実はですね、これチュートリアルアプリなんで左上でじゃあメニューをしてみましょうか。メニュー。 Oh! Oh! Ares! I knew it! I knew it had the Ares. Ares confirmed. We just don't know what it does yet. 早すぎちょっと。はい、じゃあ They need to get rid of that screen first. そんなね、こうシステムを作れるのはもうちょっとでも次のターンぐらい動けんじゃん。確かにちょっと見て。 There we go. It's a 2-1. あらなんかいい感じ。割り勝ってるカード。 Level 2 cost 2. Looks like a blocker? そうですよね。このポイ Here, I'm just gonna... このカードのメイン。これ長押しで Aries. カードのテキストを確認することができると。まあ一旦まあバードクリエイターを出します。 And tap a card to see what it does. リソース配備あるからそうですね。帰ってくるみたいなことです。ヒーローまでいけんじゃない？あでもレベル4かダメだ。はい、こんな感じで効果の処理も全部自動でやってくれます。 Ah. Oh! I believe it's a blocker. Actually, yeah, it's a blocker. Because it has the same symbol as the Zowart, which is also a blocker. So, yeah, it's a 2-1 blocker. So, it's not going to stick around for long. But 2 points for attacking back, that's not bad. Especially for a blocker. Against mooks and whatnot. さあリンクユニットになりました。リンクユニットのエフェクトを自分たちのカードで見た。 So, as they just made, Kai is the Link pilot for the gun cannon. これどうでしたっけ？ And they're going to start swinging it at the base. オプションも使える。 But she has counter timing where she can play the siege ploy and can force gun cannon to be suspended. それとこの選べる対象も Or no, sorry. Gun cannon's HP 5 or less. 今のは防げない。 So it looks like I can only target the Ares. で OK。なるほどなるほど。 Ah, so you can't stop it mid attack. さあ今 EX ベースが返されると、さあこれ今シ
Interesting. これじゃ講師だったんだよね。はい。さあ来いドローして。いい来い。おお。でもこれでレベル3。あんた同じことしかできないわ。でもそうですよね。エクストリソース置かれるからこっちもリンク見せてあげてよ。じゃあ来た来た来た。ヒーローゆいがいけますもんね。乗せる方気をつけて。乗せる方気をつけてね。右が今右がね今出したやつだから、右のにセットすればリンクリンクが確認できると。そういうことですね。右のやつもこのターンから動き出すことができると。このエフェクトかっこいいですね。かっこいい。で強いですよ。アタックしていいってことですしようしよう。せっかくだから火に火力が上がりアタックできるカードもこんな光りますから。アタックするときはアタックはどうしたらいい？アタックはLooks like she has an opportunity to attack with hero if she chooses to. 押して伸ばします。わ相手のところまで矢印がピョーン。 Won't trade at the very least. やってアタック。おお。すごい。うわー。やった。破壊した。一方的にね倒すことができました。そいつもやっつけちゃったね。いいんじゃないですか。エアリーズ One thing I've learned playing this game in the demo deck event I went to, as well as playing against the AI in Wing Table, is that you have to be aggressive. If the enemy has units on the field, you gotta get rid of them. If they still have a base or shields, you gotta swing when you can. 非常にわかりやすいシステムになっています。 Because it's very much, depending on how your opponent's deck is built, they more than likely either A, don't have enough stuff to link, or B, they have things that cost too high to counterattack. そうですね。実際に触ってみていかがですか。いやでもその光ってどれを出したらいいかが分かるので、すごい初心者の人でもこれも出せるやつなんだって分かるんで、とっても便利でありがたい存在です。すごい早く使いたいです。最初のカードを入れ替える大切さも気づけましたしね。そうですね。リターン意味わかんない時間過ごしたら。すみません。こういうこともある。そういうこともあります。はい、でもね、何回でもやれるのがティーチングアップっていうことですね。コンピューター対戦だから気を使う必要もないです。はい、今月下旬にリリースされるということで楽しみにしていてください。さらにそんなティーチングアプリのリリースを記念したキャンペーンも行います。こちらです。抽選で100名様にスタートデッキ4種の中から1つがランダムで当たるスタートデッキ Event for Japan. Oh, it looks like they're giving away starter decks, if I'm reading this right. 時期は後日発表予定となっていますが、応募方法について先にご紹介します。 Maybe some pre-release campaign. It would really help if I knew Japanese. I'm so sorry, y'all. I'm just going off of context clues. そうです。普通にやってればすぐ応募できますから。めちゃくちゃ簡単ですね。はい、応募フォームがタップできますので、そちらをタップしていただいて必要情報を入力することで抽選で100名様に ST01 から04のいずれかをランダムでプレゼントするということなので、はい、アプリで遊んだ方はぜひこちらも応募してみてください。お願いします。では続いてのトピックに参りましょう。こちらです。イベント最新情報となります。イベントだ。またイベントがある。といえばイベントですよ。どんなイベントがあるんでしょうか。今後開催されるさまざまなイベントを紹介していきます。その前にこちらをご紹介します。こちらガンダムカードゲームではガンダムカードゲーム Expert Shop, also for Japan only. 公認ショップガンダムカードゲームエキスパートショップが登場します。こちらのマークがその証になるわけですね。エキスパートショップでは本日の配信終了後順次6月開催分のデモデッキ体験会の募集をバンダイ TCG プラスにて開始いたします。このマークがあるお店は強いということですよね。Looks like another similar demo deck event. そしていち早くガンダムカードを遊んでみたいという方はぜひ応募していただきたいです。でデモデッキ体験会ではデモデッキ2種 EX リソースカードリリーナとアスランをプレゼントいたします。販売だけではなくこういったルールに詳しいスタッフがいらっしゃる店舗があるというのは大変心強いんですけれども、お二人はいかがですか？いやもう心強いし、もう全部聞けるのもそうですし、もうせっかくなんでね、僕らもちょっと面接受けてバイトしに行く、エキスパートに、はい、バイトしに行こうかなと思います。いずれ本職になってしまうかもしれない。いいですね。そこで会いましょう。はい、さあ続いてはこちらです。
Oh, another event. Looks like they're doing another beta box, going by the symbol there. And they're giving away the Char EX base. God damn it. Or Char resource, sorry. かっけゲットしていただきたいですー。めねちゃ。くちゃ欲しいです。デモデッキのカードは本来公認イベントでは使用できないんですが、6月のベータ交流会のみ特別にデモデッキのカードが使用可能になるということなんですね。そういうこと？はい。そうなんですよ。あ、混ぜてね。混ぜて使っていいってこと？今回だけこれは混ぜて使っていい。おもろ。使ってもうみたいですリリース直前なんで。面白すぎるなそれは。はい、皆さんぜひチャレンジしてみてください。楽しいですね。さあ続いてのイベントはこちらです。先日公開した公認大会についての続報となります。 See here, new type challenge, shop battle, beginner's battle. Looks like different tiers of events for the verses and whatnot. こちらはエキスパートショップでのみ開催される初めてガンダムカードゲームを遊ぶ方向けの大会となっています。続いて真ん中がショップバトル。全国各地のショップで開催される大会です。初心者から中級者向けとなっています。そして一番上がニュータイプチャレンジということで、エキスパートショップでのみ開催される上級者向けの本格的な大会となっています。ビギナーズバトルショップバトルは8月より、そしてニュータイプチャレンジは9月より順次開催予定となっています。参加にはバンダイ TCG プラスが必要になりますので、皆さんぜひ事前にダウンロードもお願いします。さあそんな各種の公認イベントですが、本日は上級者向けのニュータイプチャレンジのイベント概要をご紹介させていただきます。こちらです。ニュータイプチャレンジはエキスパートショップで9月より順次開催。 Then beta boxes are a pretty penny. Oh god, yeah, the secondhand or people that just went to the events to get the boxes and then are reselling them, not even opening them, is insane. めちゃくちゃ気になりますね。 Like, 教えてくれる。はい。 like Jesus Christ. 入手できる記念品のカードをご紹介します。ありがとうございます。こちらです。 Ooh! 水星の魔女から New cards illustrations. Miorine there and Suleta. Or that's a starter deck version of Suleta with a different art. But the Miorine card, I believe. That Witch and the Bride? No. That's a new card, I think. Apparently it's an alt art of a card, I just don't know what it is. I'm gonna get a picture of it because I genuinely don't know. 僕らも知れない。はい、まだ秘密です。でもね、もうめちゃめちゃかっこいいカードになってます。でもこのミオリネさんとスレッタがいるってことは Oh no, it's unforeseen incident. Never mind. Bleh, I can't read. Yeah, those were two new art cards that are going to be available at the new type challenge event. 正直言わせてもらいますと、そのイベントやってる途中で交流会って言って、プレイヤーさんといろいろ僕実はその紛れさせてもらって対戦させてもらったんですけど、僕正直勝率めっちゃいいです。結構勝ってて、ただ一人だけそのカードショップで働いてるっていうめちゃくちゃ強い男の子が。男の子。はい。普通に While we're at a quiet lull here, I'm going to start posting some of the new cards that got revealed. ということはでもそれだけ勝率が高いならこの行きたいですよね。ニュータイプチャレンジ。行きたいです僕ニュータイプとして。でね、ぜひ優勝記念品のレアカードをカミングスーを手に入れます。カミングスーぜひ手に入れていただきたいです。倒されちゃうかもしれないです。カードショップの子が参戦して、決勝で会えたら熱いな。わ楽しそうですね。つわものが揃いますからね。そういうことですよね。はい。さあ続いてのイベントはこちらです。First Combat, first large-scale Gundam card game tournament. First Combat held worldwide. Okay, so we've got world tournaments. で日本国内の開催情報について本日ご紹介させていただきます。こちらです。日本では Starting August 30th, so a month after the first set releases. こちらのイベントでは様々な記念品と参加コンテンツを用意しております。こちらになります。Looks like participating will get you the alt arts for Unforeseen Incident, Suleta Mercury, and a EX base or with a Sharzaku art. Nice. こちら8月30日に開催されるということです。でもちろん
記念品も手に入るということで、いち早く記念品を手に入れるチャンスです。皆さんふるってご応募ください。ですのでこちらで優勝した方は優勝記念品のカミングスーンが手に入ります。手に入る。はい。それ優勝した1人しかもらえないってことですか？1人ではないですね。そっかそっか。全部のあるんだ。なんでその入手しやすさはさっきの店舗でエキスパート店舗で開催するニュータイプチャレンジと同じようになっている。なるほどなるほど。いう形になってます。はい。そしてニュータイプチャレンジだけでなく本イベントではさまざまなサイドイベントの実施も予定しています。それらのイベントのAh, shit! Ads! Ah, damn it! のザクツシャアアズナブル専用機をプレゼントいたしますので、はい、ぜひぜひ皆さんこちらのイベント参加してください。また会場では物販も実施予定となっております。何が発売されるんでしょうか。会場で販売される物販品こちらになります。あら。おー。リソースだ。はい、おなじみの各ロゴが描かれたリソースカードが10種類。すごい好きな組織を選べるということですね。デッキに合わせて。これ混ぜてもいいんですか？混ぜて違う柄で。Ooh, Titan EX resource, nice. Or no, that's Anaheim Electronics. いい楽しみ方ですね。はい。そしてストレージ、さらにプレイマットが一つになったセット。Scarlet, I believe. Yes, if I'm understanding my Japanese right, yes, these are all card sleeves, and that's a playmat. Oh, I know. Those are not sleeves. Those are alt arts. I believe those were resource cards. Okay, yep, they were resources, not sleeves. My apologies. もう僕は満足です。いいですね。プレイシート、プレイマット。いいですね。かっこいいですよこれも。かっこいいですし、先ほど今日ね実物はないんですけどリソースカードもベータ版に入ってた激レアな光ってるリソースカード。はい、ありましたね。あれぐらいめちゃめちゃね豪華な仕様に。ピカピカに光ってます。あとこれ触んないとわかんないですけど素材もめっちゃいいです。ね、サラサラしてて。サラサラしてて。カードで取りやすい。上品な素材です。これがねオールインワンセットになって税込み5500円という形になってます。こちらが8月30日のイベントで物販として販売されるということなので、ぜひぜひ皆さんお買い求めください。ファーストコンバットの参加方法などは後日公開予定ですので、皆さん続報をお待ちください。日本で開催されるイベントのご紹介は以上となります。改めて振り返っていきましょう。こちらです。Alright, just an overview of all the reward cards for participating in any of these events in Japan. 発売前は体験会だったり塗装会などが中心ですね。体験会があり、先ほどねティーチングアプリもリリースしますんで、ティーチングアプリやったりベータ交流会に出ていただいたり体験会行っていただいたりと楽しんでいただければなと。事前に腕を磨いていただいて、そして8月30日のファーストコンバットがあります。そして以降はさまざまなお店での対戦大会であったり、いろいろなものがそうですね。だんだん自分の近くのショップでもね、ショップバトルとか開催できるかなと思ってますし、ファーストコンバットも先ほどのねニュータイプチャレンジの最速開催というお話させていただいたんですが、それ以外にもサイドイベントもたくさんご用意してますんで、まだねちょっと腕に自信がないなっていう方も来ていただけたら、たくさんガンダムカードゲームバトルして楽しめるイベントになってますんで、本当にいろんな方に。Alright, just finished posting all the cards on Blue Sky. Alright, outside events for events for outside of Japan. So this will pertain to us, hopefully. Events outside of Japan will be introduced with narration in each language. So we'll get one segment for English, French, Chinese, all that. 欧米と中国で開催されるイベントをまとめております。こちらをご覧ください。The Gundam card game is coming to Anime Expo in Los Angeles. Anime Expo. Damn it. Demo deck trials and early sales of starter decks 1 through 4 will be available. Visitors participating in the demo deck trials will also receive a Char Aznable resource card. Also, the accessory and card set 01 First Combat will be available for the first time worldwide at Anime Expo. This product contains 10 exclusive resource cards, a playmat, and a storage box. More exciting Gundam events and exhibitions are being planned for Anime Expo, with details to be announced soon on our official website. Next up, GenCon. Yep, they announced that there would be an event there. At GenCon in Indianapolis. Or GenCon. Participants will receive this Char Aznable Zaku 2 EX base card.
Demo Deck trials are also coming to Gen Con. Participants will receive a different promo card with artwork soon to be revealed. The new Type Rising Booster Pack and Gundam Assemble starter sets 1 through 4 will soon be available in limited quantities on Premium Bandai USA. Register for a chance to buy starting this May. Oh. Miss out. All right, so yeah, keep an eye out for Premium Bandai USA if they decide to put up some limited editions of the starter deck. 敬请关注。谢谢。森ちゃんが喋ってたさっきの。ちょっと説明させていただきました。だいぶ達者だね。素晴らしいですね。はい、アメリカ、中国などで開催されるということですね。日本国外でもイベント盛りだくさんとなっておりますので、世界中の皆さんでガンダムカードゲームを楽しんでください。はい。さあ、ここからは今後の商品展開についてご紹介します。You end up going. Oh, here we go. Updated listing with the Clan Unity and Iron Bloom. Go ahead and save this myself for reference. 10月に登場します。以降、ブースター第3弾やスタートデッキ ST07、08の発売まで決定しているということなんですが、ここから今後の商品からいくつか最新情報をお届けしていきます。まずは先日ご紹介しましたスタートデッキ ST07 Skeleton, if you end up going, 正式に決定 Oklahoma up, brother. こちらです。Oh, yep, there it is. Iron Bloom, September 26, 2025. はい、新色紫のカードも収録されるスタートデッキですので、皆さん楽しみにしていてください。さあ、続いてはそんなスタートデッキ ST05 から新情報です。鉄血のオルフェンズが参戦することが発表されていますが、本日は ST05 に収録されるイラストを最速公開いたします。こちらのイラストです。Ooh! Megillus' Schwa Grays will be available in one of the cards. Saving that. 何色か変わりましたよ。入ってない入ってない。スターターで他のスターターも2色でなるほど、なってますんで、この ST05 も2色ということで、紫と何か。うわー、何色なんだろう。となってます。ぜひ何色なのかもちょっと楽しみにしていただければ。予想しながら。そうですよね。気になるな。はい、今後の発表を待ちたいところです。さあ、続いて最新作 G クワックスのイラストも届いております。アニメシリーズご覧になってますか？いや、もう楽しすぎ。すごい。結構早めに映画が終わった段階の次のアニメオリジナルのところ、もうあそこもちょっと結構衝撃の回というか。そうですね。あんまり言えない。うわー、ネタバレになってしまう。毎週楽しみですからね。いや、そうですね。もう G クワックスもまだまだね追いつけますから、ぜひ見てない方は配信等でもねご覧いただけたらと思いますが、そんな G クワックスからイラスト届いております。こちらは2枚ございます。まず1枚目がこちらです。Oh! The G-Quux art. Very, very nice. Sorry, there we go. Look at that. That's great art. Holy crap. そして G クワックスからもう1枚がこちらとなります。Oh, Amate! マチュも登場しますと。G クワックスがあるから。そうだ。ハロもいるし。ハロもいて可愛いですね。パイロットカード。Good art, good art. マチュの帽子買おうかどうか今迷ってます。帽子可愛くて欲しいんですよね。被ってカードバトルしたいです。ハロも欲しいですよね。ハロ可愛いですよね。いいですね。可愛い。でも最新作から参戦が決まって。Need to watch that series? It's very good, Squinto. I highly recommend it. 追いながらやってるものがまたその遊べるっていうのがまた話変わってきて、森ちゃんもだいぶ注目してます。はい、マチュがいるってことはこの後どんどん続々仲間たちも来るのかなってモビルスーツが出るっていうことですよね。マグ戦術がどんなになってるのかなっていうのが、その2つを合わせた時なんか強くなるのかなとか想像しながらやります。はい、続報を待ちたいですね。はい、どんな効果で登場するのかも皆さんお待ちしていてください。さあ、続いてブースター第2弾 GD02 の新情報です。
本日は、ブースター第2弾の GD02 Oh, they're talking about GD02. What's getting added? 今作には今までに参戦したタイトルからのラインナップに加えて GD02 でも新しく3つのタイトルがすごいガンダムカードゲームに Oh, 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 oh. はいないですけど、すごいこれ皆さん2段のお話していました。すごいはい Three new titles. Three new titles are coming in the next set. What are they? 方もいいらっしゃいまらっしゃいますすかねかららね。どうなんださあなんだこの配信で発表します。 Come on. 一体どの What's coming? が参戦 Come on. するでしょうか。こちらの VTR をご覧ください。 What's it gonna be? What's it gonna be? Oh, it's a video. Come on. I thought another ad came up. My bad. What is it? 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 Come on! Wait. Is this Origin? Oh, it's G-Reco? Is this G-Reco? Oh, it's Age! Wait, Age? Really? Fair enough. Age, huh? Interesting. And getting another 4-3. It's an older show. Wait, is this X? Yes, Squinto, this is GD02. This will be the second set. We're getting 3 shows out of it. Gundam Age and trying to figure out what this is. Yep, Gundam X. Let's go. It's a purple. Oh, let's go. All right. That's 2 out of 3. All right. Dual Impact. いやー月が出てきた時おっと思った方もね、そうですよね待ってましたと思った方もいるかと思うんですけれども、お二人いかがですか？いやそうこのやっぱりこのアニメでこれで興奮するのももちろんなんですけど、やっぱカードになった時このサテライトキャノンが今どうなんのかとか、AP とんでもない100とか出んじゃないかって思っちゃうんですよ強すぎて。いやー紫と緑なんですね。うんなんかデッキに、今持ってるデッキに、それはそう見えたもんね緑だったら入れられるかとか思ったり、でも紫が鉄血のフェンスをこれってなったら、わあどうやってデッキ組むんだろうって楽しみになりますね。Very interesting choices, because Age wasn't really that popular, and Gundam X was kind of popular back in the day. はい、こんな感じですね、GD02 デュアルインパクトには X そしてエイジが、参戦という形になってますんで、さっき永山さんもおっしゃってましたね、サテライトキャノンが、ね、どんな効果になって Oh, they're gonna reveal the 3rd set on 12 June. みたいな物語になっている、そういったところが、ね、こうどういう風なカード効果になって表現されているのかとか、そういうところねぜひ楽しみにしていただきたいなと思いますし、このように、ガンダムカードゲームではですね、宇宙世紀シリーズそしてオルタナティブシリーズどちらからも、幅広く参戦予定となっておりますし、特にですねガンダムカードゲームの1年目ではですね、ガンダムカードゲームを皆さんの好きな作品で、ぜひね始めやすいようにというふうに思ってますんで、このような形でたくさんの作品が参戦予定となっております。
なのでまずはテレビアニメシリーズからの参戦がメインになる、予定になっているんですが、ゆくゆくはそれ以外の、シリーズなんかも参戦するかなと思いますので、ぜひね今後もこの参戦情報というところを楽しみにしていただければと思います。はい、ということで現在2作品までこちら GD02 公開されてるんですけれども、あと一つですよね。あと1個カミングスーンってまだ1個残ってますから3って言ってました。はい、そうです。教えてもらえない。はい、残る1作品はですね、来たる6月12日バンダイカードゲームズの、ネクストプラン発表会にて、発表させていただきたいと思っております。Bandai Card Games next plan announcement at 2025. もう来てるんですか？はい、デュアルインパクト最後の1作品はですね、宇宙世紀シリーズから。はい。結構発表されてるのもありますよね。そうですよね。すでにユニコーンもありますし、はいあるんですが、残り1作品はなんだ宇宙世紀シリーズから参戦と。みんな予想していただいていうところで、ね、何が参戦するのかぜひ発表を楽しみにしていてください。6月12日に発表ということです。楽しみです。お願いします。ネクストプラン発表会ではガンダムカードゲームはもちろんバンダイのさまざまなカードゲームの最新情報も公開されますので、皆さんぜひご覧になってください。ということでお送りしてきましたガンダムカードゲームリンクステーション生配信は本日は以上となります。あっという間ですね。すごい情報量だった。いかがですか？覚えてます？最初の方。その毎回この情報番組、前回もそうですけど、最後のやつしか覚えてないんですよ。盛りだくさんすぎてね。だから僕もアーカイブ見直しながら、これあったなっつって、もう一回ワクワクさせてもらいます。ティーチングアプリをやって大会を目指せるってことですね。ニュータイプバトルまで今から頑張ってルールを覚えてカード買ってチャンピオンになるかもしれないってことですね。カミングス手に入るかもしれない。今からで間に合うってことですよね。Looks like that's the end of the stream. 効果がこう発表されて、皆さんきっとそれを事前にこうプリントなりして自分のデッキに組み込んで妄想していただいて、プリントなりして。I'm curious if they're gonna try any like last second すで reveal. に練習を積んでいる方もいらっしゃるんだと思います。ということで梨本さん、本日いかがでしたか？はい、今日もですねたくさん情報をお届けさせていただきまして、今5月なんであとで2ヶ月。 I always hold up hope that they might reveal one last thing. このままですね、もっともっとたくさん情報をお届けしていきたいですし、楽しい商品をお届けしていきたいと思ってますので、ぜひ今後もガンダムカードゲームよろしくお願いいたします。さあ、それでは配信終了のお時間が迫ってきましたが、ここで嬉しいお知らせがございます。何ですか？今お送りしていますリンクステーションが6月下旬頃から毎週1回を目安に配信することが決定しました。毎週定期配信決定ということで、最新情報はもちろん始めたばかりの方に向けたコンテンツや最新 Regular broadcast schedule, so they're probably gonna be doing more link stations, ゲームに関する様々な企画をお届けする予定となっています。 which is good because being able to do like big broadcasts, especially for a card game, is like huge. していきますので、皆さんぜひフォローしてない方はフォローしてください。 More streams starting once a week in June? 以上となります。 I'm following someone who's translating, so it's like, holy crap. いただき本当にありがとうございました。また次回のリンクステーションでお会いしましょう。以上、ガンダムカードゲームリンクステーション生配信でした。皆さんまた次回の配信でお会いしましょう。さようなら。バイバイ。 Yeah, Bandai's throwing a lot of their weight into this. God damn. All right, that's the end of it. Good stream, good stream. Lots of fun reveals. All right, gotta switch this over to this. Ugh. All right. Yeah, so how are we all feeling about that? I'm honestly a little bit more excited. I'm very tentative on the new Bosco overlay jump scare. Sorry about that. I'm a little tentative on the next set being focused on two of the most least known series. Ballsy move, we'll see where it goes. Especially since the two starter decks that'll be coming out before it will be G-Quux and IBO. So the fact that next sets aren't going to include that is a very interesting choice. Loving the new cards that they revealed today. Like the Death Scythe and whatnot. That was amazing.
let's see. Gundam Twitter putting up anything? No, just the Japanese side reposting just announced here. Fair enough. I've only seen IBO and Wing, so everything is a surprise for me. Fair enough, Squinto. But yeah, that was a load of fun. I'll be updating my PowerPoint slide that I showed y'all at the start. We'll probably do a updated version in the near future once we see some more stuff, or if they even announce some new things on social media. But yeah, it looks like that's gonna be it for me then. It is 4 a.m. I have to be at work in 3 hours, so I might try to catch a little nap. Yeah, on that, that's it for me. Thank you all so much for joining me for this Link Station broadcast. We'll probably be doing more of them if they're really planning on doing these once a week. God help me. Is anybody even up? Like, I'm at least 90% expecting Arkolf, but no Arkolf. So yeah, we'll probably just end it there. Yeah, I don't really have anything. No stream tonight after work, unfortunately, because I will be going to a baseball game. I got some VIP box tickets from a coworker, so I'll be going to see that. But yeah, tomorrow will be No Love War Extra with Bravon. We're going to be continuing Of the Devil, also with Tix Tixel. So yeah, that's it for me. You all have a wonderful good night and good morning if you're weird about it. Catch y'all later.